Hingga bo otu baca pakai tambah pakai aini doa kolok jak. Hingga buma ke bono rutu mah hitangka rutu gui malia hingga bong dolong sungi nai mani gui. Hingga bo yang ti kolok gui ya habi oro kena kotok sore tidoka. Hanya haite korokja menai liza deborma totra dekhi riwui sak sajung derakai eba kotok sori thikya bini a bag bisingo gamsa eba rikutu dajak saboni tangi nokni ma babu saimaya nogot thaitomani a thimani okologo tangi sak sajung derana nangka abunotei ang chigonsa sai khanarwana norok pula simi last jora kahamke khanawi bujui nadi Munani mung engka liza deborma boyos 17 bosor kelas 11 pori tongo kami engka koraimura abo edisi bekhak bini babani mung Ronjit deborma thana chalo a munai liza tuition eba private porina hani thanga phiaba agi hinka datina nogo sokpayo a salo hinka kisa lermani bai nokni borok ma babu kol khaisingka neng tabuk bo jaga tama asik lerka dati phaidi hinai liza bo ako khana kaina apro saka I tabuno paitongo auto gari bai maneke o bore bini ama babu kol khaimani apro saka ang auto gari bai paitongo tabuno sokpaine henai nokni ma babu akongno khanai nachinglai tongka haipono liza sokpalia abuno olo bini ama belai wana jage kiri jama bai natuna hanai nok tala ri eba doga berap kalang ongkor thanga yang liza ni dol rongni arobo thangi sungui nakya haipono belai dukuni kok kebo khorokja dol phano saimaya hanai saka Buma belai wana cinda kalaimani bai tesa nogo piroge paipuro nok bisingo habai nogui manka menai lijana kosuk saka khachijak eba kotok sorojak abuno nogui bini ama belai ke chirege kapka abudege kamini borok phaibe kya a jora bono dati totarani dekhi khenge tolakari woi Bisramganj hospital rohor jaka Olo report sopai saimanka menai lija o hayengo kerikya henai hinkai o jaga norok wansupon mano bini ama doga tala lokri kalangjak bahake bo habai thikya hinai abo hinkai borni nok barinda tongo ayang ti habai laisui mano tei a barinda ti phaiye menai lija kotok sorkai eba thanya nangka aboni olo nokni borok nogo phaiye nogui manka bag bisingo boni gamsa eba rikuto dajak phiaba a gamsa rikuto saboni abo tabukpana kebo kahamke saimayako Baksaba a gamsa eba rikutono nogai wansuklayo tuition eba private porina thangpuro bini dolni aro habuida gamsa tobuka manege pulis ganda thina bagi target najak hinmani kok Baksaba salayo keba alka chala phaida nogo borok kri nogai bothari khachi kalangka tei baksaba salayo hamjak laimani problem engai ati ingo phiaba aro problem tamo tongna wansuknadi norobo je asuk thina nangnai jat abo boni wansumase norna sawo Munai lija nogo ma babu jotobai kahamke koksai tongo kebo bai kono walai ma kre abuni olafano se bukha kosto nangjage sak sajung thanya nangka hinkai arbo kahamke saimano bini logi eba abuni bisingo tebo kok kotorma tongo hinai abo 100% confirm jodi bo kebo bai kono mungsa angma kre ekdom bini life perfect hinkai bo sak sajung tini kono dino dera galak aboni okologo belai kok kotorma tongo abo nor bahino kahamke saimano Angka kalayo norok abo kahamke saiman kana menai lija bahake thikya Video ni menkok abono sak sajung abu dike langma derari mani ekdom chaya tangi hinba nang asuk je problem kotor enggi tongkai nini dol eba ma babu bai kahamke kok saladi thikno nini ma babu nini samung chaya khaima bagai nono pula joli kotupana mano phiaba srapsa khaino techa ma babu bukha phiroge besani kaham hamya wansugai logiru Baksa borok wansugo ang kubikok saka hinkai bojagnai life nosto ongnai hinai abagai baksa thainani bukha chongai decide khaipayo abo ekdom chaya ang tini norno kaisa kubikok sawona kahamke khnari jengno cherai kele jorani simi kaham hamya kono kok sayakari se chini bukhani kok saimanai nayei chari tori tobukha abo sabo chini ama babu hinkai abono sanai Jeng cerai kok maya puro se bekhani kok sayawoi ma babu buji thangu hinkai tabuk ase kolok kotor enggai jeng chini chaya gosiwoi ma babu no kobi kok saka hinkai chini ma babu tam gosia tongnai thikno ma babu kisa jolimano haipono ma babu hinmani thiasani logi abo kaisa kahamke bukhawa wansuknari abun bage hamya saya khaima tongkai ma babu no direct kobi kok sari kono ta kiridi abu keboya nini ma babu se boniya
sak sachung theimani bai problem solve ingya abo teba problem kotor se engo tei nung boni okologo teba hamya chaya hinjangnai abono tabuk nungbo wansung nadi nung chaya da hinjana muchung eba kaham kathang tongoi boni buskango khalai phonuri abo se kobuikok video no last jora naiman bagi belaki hambai video no chajake share khari tangi hingai sabo simon tinia khana te khoroksa bukha norom bukha kalai tamong thano nini kasha share banyo te khoroksa kaham hamya simon angthong ang ani channel ni phasingde abono sanamu chungo jotona buskang salo kaham positive tubuna angthong tei ang kebona hamya negative tlana muchungya tei ang belai believe and বিশ্বাস tongo ani viewers rokno norbo kaham hamya bujima bagai belaki hambai